Salaam Kamara Ba, ŋe wulaara. Yaa, Big Joe, i naata koteŋ de, maa loŋ muŋ ne be i bulu. Kamara Ba, i ye a loŋ ntelu bituŋ kay, niŋ i be jaame bituŋ kay, komi i ye a loŋ ɲaameŋ politikoo le mu, ate mu diyaamoo le ti, aniŋ keebaaroolu, kendoolu. Wo lemu tooɲaa ti, alhamdulillah. Niŋ ŋa ɲaato taa kuwolu je, ntelu fanaŋ be diaspora ka tara kumpariŋ, aduŋ a ka moolu nafaa baake le niŋ ŋa moolu kumandi ɲiŋ siifaa la. Kaatu n ka moolu soto le, mennu ka a fo n ye ko, keep it up, i la ɲiŋ beteyaata baake le, ntelu fanaŋ ka kibaari jamaalu le soto. So, wo le ye a kinandi n fanaŋ ka m bambaŋ ɲiŋ kaŋ. Yoo, Ala naata a ke, atelu mu UDP nkoolu le ti, hani suutoo duuta la, niŋ ŋa ali kumandi doroŋ, UDP kanoo kamma la, aniŋ bankoo kanoo, ali ke danku le, ali buka a fo, he, i barankantaŋ kaŋ ne. Ko niŋ a bota n na saliwaatoo la, ɲiŋ bankoo la ko UDP be meŋ to, m be wo le to, time muŋ ne ye n kumandi, m be pareeriŋ doroŋ kaatu fo niŋ n na creditoo banta, waraŋ n na mobile o balanta. Wallahi, wallahi. I ye tentu baake. Ŋa a je le, alhamdulillahi, maamaalu be keeriŋ, ali ye taa niŋ naali ke. Biriŋ kombo fo ka taa bula boloŋ kono, ŋa a je saayiŋ ali be muru kaŋ naŋ kote kele, ka naa kombo. So, ŋa developmentolu je le, ŋa ɲaato taalu fanaŋ je le. Moolu yelemata i dunta UDP kono, kaatu ɲaaboo le keta jee to. So, m maŋ a loŋ ali la too ɲiŋ kono, ite fanaŋ ye muŋ ne soto jee to, ɲaaboo kuwolu niŋ koleyaa kuwolu mennu be moolu kaŋ wuloo kono. So, m maŋ a loŋ i ye meŋ soto jee to, haa. N lafita i ɲininkaa la wo la. Ŋa Ala tentu baake, a tara ko ŋa a miira, i kele to foloo, like, one week later. Wo koolaa nte naata naa kafu i ma. Ala ye deemaaroo to, nte be futa la i ma waatoo meŋ na. A tara wo luŋ m be Bansaŋ. Soni Jara, jana, Brikama Ba. Awa, n taata Brikama Ba, ŋa tara wo luŋ, wolu be Alkuraana karaŋo ke kaŋ. Yoo, ŋa tara jumoo salita n kooma, bari niŋ meeyoo taata n salita. N na wolu salita jee, duwaalu ke, n naata bo jee. A tara Sincu Bembel, Ala kiloo baa la, meŋ ko Ibrahima Soli ti. Waati meŋ a ye taamaŋ taamaŋ ke jee, moolu sotota mennu ye a loŋ ko i jointa United Democratic Party. So official, puru ka taa wo to fanaŋ, ye n je, ŋa i je, ke niŋ baara la, you know, n tara wo to fanaŋ, n niŋ wolu ye ɲoo. Bituŋ wo, n naata naa continue wo ɲaa le, n taata Dobonkuŋda, ali ye a je le, n be duŋ Kankoraŋ kono ɲaamiŋ, n dunna saatewo kono ɲaamiŋ. Aniŋ kabiriŋ n pareta jee, mitinoo ɲiŋ benta, kumakaŋolu ɲiŋ ɲaata a beteyaata, moolu bota patiyolu to, i naata naa UDP kono, komi i ka a je ko UDP be daamiŋ ɲiŋ tembeŋ na, alhamdulillah. Bituŋ wo soomoo to, n naata naa finti fanaŋ, n taata Janjanbureh, Janjanburehnkoolu la député wo m be a kontoŋ na, m be a tentu la, Honorable Jammeh. You know, niŋ miŋ député wo fanaŋ be siloo kaŋ, waati saŋ tambita n coocoo warata a la karoo la. Meŋ keta Honorable Sowe ti. Sowe ti. Abdou Sowe ti, you know, because Talib la dookuwo le ɲiŋ ti. I ka a je ko, i ka National Organizing Committee. A be ɲiŋ kono le, ɲiŋ konto fee siifaalu be keeriŋ patiyo diŋo la, so komi Alifambogo, Abdou Sowe. Abdou Sowe be ɲaamiŋ. Kuma a be ɲiŋ ɲaa la pour being that organizing committee chairman. A niŋ a ye kacaa, a niŋ a ye ɲoo je. Woto a dunta a kaŋ ne, a niŋ a siita, a niŋ a kacaata. You know, meŋ ye wo nondi, meŋ ye wo kuwo ɲiŋ nootindi noo. A maŋ naa ke Talib la problème ti, hani Talib faŋo ye a yitandi ko ate ye a si, ate UDP palaasoo be a bulu ko under KMC. Bari a niŋ President Adama Barrow ye ɲoo je niŋ ku many, many times. A ko niŋ i taata diyaamu i la development kuwo la, niŋ development o bota a la, i si ɲoo sanoyaa waraŋ i si ɲoo fenke na, a ko niŋ wo maŋ a maa politikoo la, a buka a maa politikoo la. A ko MC Cham fanaŋ taata le, a niŋ president o ye ɲoo je le. So a ye a offer kuu jamaa le la, wo maŋ taa. So aduŋ, Abdou fanaŋ keta wo moo le ti, meŋ ye a loŋ ka a fo ko, hani janniŋ a ye ke United Democratic Party la député o ti, moo mu ye a loŋ i la wo tumoo la. Moo le mu meŋ ye a loŋ ko development partner le mu a ti. A ye contacts o le meŋ ye a loŋ ko a ka yiriwaalu naati bankoo kaŋ ke ka moolu la baluwo faliŋ. So, wo kamma la, ka a je ko tooɲaa loŋ. Hani niŋ a ye a tara ko i niŋ mansakundaa te parti kiliŋ, bari bituŋ niŋ mansakundaa, itelu le be a je la ko oppositionolu mu i la jawolu le ti. Bari oppositionolu maŋ ɲaŋ na a je la ko i jawolu loŋ, comme party leader ye a fo ɲaameŋ, rally to ka a fo ko, you know, the local government, you know, wo maŋ ke ko siinaayaa kafoolu waraŋ jawuyaa le be i niŋ mansakundaa teema. Moo muŋ ye a understand is partners in development. Because niŋ bankoo meŋ ye a loŋ ko ite maŋ opposition soto fereŋ. Hani i buka moo, i be a fo la le dictator. Sarata party, there is no multi-partyism. You have one party state, dictator. Tooɲaa loŋ. Opposition la bankoo kaŋ, wo faŋo mu mansakundaa ye toodiyaa le ti niŋ a ye a keeɲaa loŋ. Niŋ a ye a keeɲaa loŋ, haa. Woto moo buka Honorable Abdou, i ye a je ko there is a need. Pour a la dookuwo ɲiŋ taata le futa la pour ka taa ka futa presidentoo ma. Wo taa le jee, bari bituŋ komi ŋa a loŋ. Hani a janniŋ a be ke la Abdou ti, bii misaali fee Kamara Baa fele ti tembe ɲaama de. Ŋa a too be ɲaama, hani niŋ a sarata ŋa a miira n too dooyaata waraŋ n maŋ makaama soto. Bii niŋ nte NPP waraŋ i la moo doo ye nataali taa doroŋ komi doroŋ hadamadiŋyaa nataaloo te waraŋ be n dulaa to. I si a je doo ye a jansuwa ko Kamara Baa fanaŋ naata le. Naata le. Haa. Yoo, woto saayiŋ, ɲiŋ ne ye a tinna n ka ɲaŋ baaroo kummaayaata baake le. Niŋ kibaaroo funtita, a ɲanta kusonsoŋ na le. Doolu si a fintindi, minnu ye a loŋ ko i buka moyi. Bari ite Big Joe aniŋ nte, ntelu ɲanta a loŋ na kibaari jumaa le fintindi la. Fintindi la. Ko i ma kaduŋ, a followers le soto. Baake. Woto niŋ ntelu ŋa meŋ fo doroŋ, moolu ka laa a la le. Bari niŋ doolu ye a fintindi, moolu ka tara konto filiriŋ ne. Baake de. Saayiŋ a kummaayaata baake le ka a loŋ muŋ ne be a kuwo kooma. N bee ŋa a je le, niŋ moo mu Kamara Baa official, so ko bii faŋ m be streaming na live. Saayiŋ, niŋ a la diyaamoolu je, i ye a la body language je, i si a la kuwo bee je, i be a je la ko tooɲaa tooɲaa United Democratic Party diŋo le mu, aduŋ a ye buuɲaa soto. Look, even in APRC, a ye a fo le. A ko i la election doolu taa, i la congress doo tambita. A ko i naata i ye a la wasiitoo. I lafita i la congress maŋ kodoo soto. I futata a ma, and we support because of a nene niŋ i ye kendeyaa kuwolu le ke ɲoo ye. So if they need support, you give it. So, i ye a je moo doo bi jee, they are very moderate in politics. I maŋ politics je ko, aduŋ politics maŋ ke ko jawu feŋ. Jawu feŋ. So, woto, aniŋ kuu jamaa loŋ meŋ ye a loŋ ko Abdou be wo ke kaŋ ne, aniŋ all the party militants, whether you belong to APRC or any other political party, aniŋ ka hadamadiŋyaa kuwolu ke le. Ntelu faŋo be saayiŋ kaŋ na waatoo meŋ na, a ye n tambindi dulaa le to Buya muŋ taata jee. Wolu mu APRC to the core, na non-alliance la, yaay kompinoo loŋ, bari kabiriŋ n taata jee, kaccaalu kono, i mu nde Kamara Baa foloo, i be a je la dulaa to le. A moo maŋ a fo ko wolu naata UDP, bari i ye a loŋ niŋ wolu siifaalu kaccaata a tendo ti de. So, ka a loŋ ko wo moo siifaalu maŋ ate daal. Nte ŋa a karaŋ wolu, bari ŋa be Talib tentu la doroŋ, aniŋ MC Cham. You know, ye wo loo dulaa ɲimmaa meŋ taa ka engage, ka a loŋ ko muŋ ne be keeriŋ, doolu be wuuri kaŋ, you know, hani nte faŋ ye konto fili nuŋ, bari ɲiŋ ko mu le ye a tinna a wo kuwo ɲiŋ maŋ ke kuu ti meŋ fenke. Bari bankoo kaŋ daal, ɲiŋ taamantaamo mu ye a loŋ ko patiyo ye a ke le, patiyo ye i bula dookuwo la, komi ŋa a fo ɲiŋ ɲaameŋ. Ka a fo ko, patiyo le ye i bula a la pour i ye taa alifaalu la duɲoo kaŋ noŋ. Ɲiŋ mu kuu le ɲanta ka continuer. Because, you know, patiyo la palaasoolu niŋ i ye a dii moo la, a kotoo mu muŋ ti, it's like a prime minister. You have to run the government. Before election doo bi naa, komi ka moolu bajoo ɲoo kaŋ, patiyo suulata feŋ wo feŋ diŋ na, ka kafu ɲoo ma, ka moolu loŋ baŋ, party structures loŋ baŋ, i bee bambaŋ, i bo ɲoo kalama, moolu ye kafu patiyo to. Woto ɲiŋ la dookuwo mu wo le ti. Ɲiŋ na UDP party, niŋ i ye a je UDP niŋ party doo fatata. Niŋ i ye a je niŋ electionoo bota a la, niŋ i ye a je electionoo niŋ a bota a la doroŋ, Ousainou Darboe buka ke koteŋ the presidential candidate, because president fenkoo bota a la le. A ka ke na secretary general le ti. Secretary general la dookuwo le ɲiŋ ti ko, ka a je ko, patiyo la mansa, niŋ ko mu patiyo la mansakundaa mu wo le ti. So patiyo be baluu la jaati le fo janniŋ niŋ election doo teema. Secretary general la dookuwo le mu wo ti. I duŋ be moo wo moo diŋ tomboŋ na baŋ, ate Ousainou loŋ baŋ, moo doo loŋ, hani other election meŋ ka tambi. Komi doo a maŋ tariyaa Gambia, secretary general ye tara jee, ye naa fenkoo daa. Bari ŋa a miira a keta jee 2016. You know, Adama Barrow has never been our secretary general. Bari secretary general niŋ deputy secretary general niŋ party la structure la dookuwo. Wo dookuwo meŋ ɲiiɲaata, wo mu ye moolu bajoo ɲoo kaŋ. Wo le na kabiriŋ nte la secretary general muta ɲaa wo ɲaa. Bari a ye dookuu ɲimmaa meŋ ke, i maŋ a je kabiriŋ Adama naati, a ye tara feŋ be keeraŋ kono. I ka a je le ko, patiyo la mansakundaa mu secretary general niŋ a la cabinet. A la cabinet le ti. Yeah. So, wolu dookuwo maŋ ke feŋ feŋ, wo le ɲiŋ ka patiyo waafi, ka patiyo la structure dadaa, ka patiyo yitandi moolu, ka moolu naati patiyo to. Saama siniŋ, i be moo wo moo diŋ na la, i be a je la ko kuwo be tara la pareeriŋ ne. Ite Big Joe loŋ baŋ, Kamara Baa loŋ baŋ, Alhaji Ousainou dimmaa loŋ baŋ, Alhaji Ousainou la musoo loŋ baŋ, Alhaji Ousainou faŋo loŋ baŋ. Bari a si a tara ko a be kuwo bee be tu bendiŋ. I la dookuwo le meŋ ti, so wo le ye a tinna moo wo moo diŋ, hani niŋ i be national. Bari meŋ kummaayaata politikoo kono, i tara wolu le peki peki fanaŋ. Wo le mu the local level, ka a yitandi i la, i la role, i kana sii noo, i ye mammaŋ, i ye finti, i ye moolu, i ye bundaa yele moolu ye. I ye duŋ bayiri bii Gambia diŋolu bee jaakalita le, i maŋ a loŋ i be taa daameŋ de. Hani, hani, hani. Bari i ye a je ko, UDP is the solution and the hope. Saayiŋ bii moolu a ɲinindi le pour i ye naa. Because i ye UDP dantee moolu ye ɲaameŋ, a maŋ tara wo ɲaama. A maŋ tara wo ɲaama. Bari bii saayiŋ bii muŋ ne ke noo la, wo le ɲiŋ ti ko, n ko i ko Big Joe, that, like I told you. Niŋ i ye a je n ko, but ŋa camera taa. I want to make people to believe what UDP actually means. Sino platform do i diyaamu. Wallahi. Bari i ye a loŋ ne i ka ko suruwaalu ka fo na weedi gis bokul, i ɲaa ye meŋ je soosoo te wo to. Yeah, billahi. Bii moo moo ndiŋ bii hani ali tara sii Fuuta. Moo moo ndiŋ naa la mobile lo, moo moo ndiŋ be meŋ juubee la, a buka a fo doo ye m be jaŋ ne juubee kaŋ, m be jaŋ ne juubee kaŋ. Hani, hani. So, bari i be a je la ko niŋ ite ye one video drop jee, wo video kumakaŋ kiliŋ ki jee, wo kumakaŋ kiliŋo si doo moo doo convince noo le. Baake. A ye moo doo inform noo. Baake de. So niŋ wo maŋ tara keeriŋ doroŋ, i be a je la comme i call me. Like, nte niŋ ite interview ke waatoo muŋ na. N maŋ taa wo tumoo, bari moolu ye a miira n taata le. Bari ŋa a kalamuta le sila siifaa jumaa le, hani n maŋ taa n si feŋ fo noo jee le. I si feŋ fo noo jee, haa, yeah. Wo le ye a tinna ŋa a fo ɲaamiŋ, aniŋ i la siloo benta, aniŋ i la information o benta, aniŋ i la keeɲaa niŋ kuwo bee benta, nte be n na buŋo kono wo luŋo. Aduŋ yaa. So bankoo moolu be suulariŋ ne, jumaa le be i bondi la koloŋo kono. Hani janniŋ UDP, a munta be jaakaloo be keeriŋ. A ka munta ko Gambia be koloŋo kono, m be biyo meŋ to ko teŋ. M be koloŋo kono. Exactly. A be koloŋo kono ɲiŋ tembeŋ na. So saayiŋ, UDP maanoo muŋ doroŋ, i ye muŋ brilliant, aniŋ muŋ miirali le naati tariyaa ke teŋ, ka a je ko ka wuli, pour ka taa ɲiŋ taama siifaa la. Yaara faŋ i ye wo tara moolu bulu le. Because moolu be platform o ɲiniŋ kaŋ ne, pour ka diyaamu, i be feŋ fo la daameŋ, moolu be i moyi la daameŋ, niŋ i la koleyaa, niŋ i la bataa, aniŋ i la konkoo, aniŋ i la mindoo. I maŋ platform o soto. Niŋ i ko platform, moolu te a muta ko fo television platform, kamera baa platform. Hani, jumaa le bi naa yaa, a ye futa m ma, a ye kacaa bundaa yele, pour meŋ be n kono ŋa a fo. Ŋa a fo. I know platform o. Si, si, si. Whether a fota television o to baŋ, fo a maŋ bo television, bari kabiriŋ i ye i faŋ express noo. So a munta UDP ye wo flow le dii Gambia. Democratic Party. Bari i niŋ i la diminnaa be siiriŋ, i niŋ i la bataa be siiriŋ, i niŋ i la tooroo be siiriŋ, i niŋ i la koleyaa be siiriŋ, i niŋ i la jaakaloo be siiriŋ. UDP ye platform o dii wo Gambia diŋolu le la. Meŋ faŋo nene maŋ ɲaŋ na, maŋ a miira i be tara noo United Democratic Party kono. Wolu ye i faŋ bo ka i yitandi. I ka moolu je ɲiŋ too kono. Moolu ka tara meeting o la doroŋ, wolu ye finti naŋ ka naa. Message kiliŋ ne be UDP bulu naŋ. Wo le ɲiŋ ti ko, Alhaji Ousainou Numukunda Darboe le ye n kii naŋ. K'alu tentu, k'alu jayi. K'alu jayi. Sila ɲaatonkoolu le ko fo, wo lemu jumaa ti, wo lemu Talib Ahmed Bensouda. Ko, sanji 20 aniŋ feŋ waraŋ, sanji 30 bi naa sii la. Kaatu fight naani miŋ bee tambita. Ɲiŋ Gambia bankoo ka a dooyaata ɲaa wo ɲaandiŋ, saatee wo saatee. Hani a be ke la kariti kiliŋ ne ti, i be roo fayi ye le. Woto ka muru ka suruwaalu ka fo na delloo njukkal. Ka muru i kaŋ, ka moolu tentu ka i jayi, ka a fo n na support warata jaŋ ne, n na support maŋ wara jaŋ ne, hani de. Ɲiŋ mu muŋ ne ti ka taa Gambia diŋolu tentu ka i jayi. Aniŋ ka diyaamu n na party structure ye. Moo muŋ niŋ be siinoo la, i wuli, i ye kuniŋ. So wo kono lom, i ye a loŋ, no, ka a fo muŋ na ko, i la president faŋo ka meŋ fo lom. A ko, ɲiŋ kuluŋ faata, bari ka a fo m baamaa kontoŋ n ye. A ko i ye a loŋ ka kunoo je. Wo ka kunoo le je. Wo duŋ la ɲiŋ siloo ɲiŋ pour ka taa ka moolu tentu ka jayiroo ke. Bari ŋa a tara yaara faŋ, kumboo be keeriŋ, konkoo be keeriŋ, jaakaloo be keeriŋ, kijafaroo be keeriŋ, kayira te bankoo kaŋ, a ke Gambia diŋolu be meŋ kono. I lafita a fo la, i maŋ a loŋ i be a fo la ɲaamiŋ. I maŋ a loŋ i be a fo la ɲaamiŋ. Ala wo Ala. I ka taa a je ko UDP is even the solution to this country. Okay. I ye i miira na sila ɲaatonkoo. Niŋ moolu ye i la ka a fo ko kaari le barakata. I maŋ a je niŋ a dunta moo barakariŋo bulu, i si a je mansayaa si baraka. Bari niŋ a dunta moo fuuriŋo bulu, i si a je mansayaa si fuu. Fuu. Baake de. Mansayaa be barakariŋ Alassane Jawara dammaa le buloo koto jaŋ. Kabiriŋ a bota le mansayaa fuuta le. A fuuta le. A kataata. Kuŋo bota a la. Wallahi. So ɲiŋ kumaayaata jee baake le. Moo te ɲiŋ kuwolu siifaalu tuu noo la jee. Hani. Niŋ mansa faŋ maŋ wo miiroolu soto. Ite ɲanta meŋ ke la advisor, niŋ i ko economic advisor. Somebody miŋ ye a loŋ ka a fo ko a ye feŋ loŋ economic kuwo to. A ye dookuu bundaa jamaa le maa. A ye bundaa loŋ, a ye a loŋ muŋ ne, i be ite inform la le. A president should only be sitting, somebody coming and inform you ko. Inform him, yeah. Ɲiŋ ne bankoo be alhaaloo ɲiŋ ne. Yeah. When security matters come. Wallahi. Moo meŋ ye security loŋ, i be wo le kumandi la. Wallahi, wallahi. When economic matters come, meŋ ye economic loŋ, i be wo le kumandi la. When political matters come, auzu billahi ko, scuffle le dunta ntelu niŋ Senegal tem. That's a political matter. It is Du Sanneh who's gonna be our envoy to the United Nations or to ECOWAS to talk about that? A tata mara be meŋ fo la. Will he be the person who will inform our president? It's a big insult. It's the insult, billahi, wallahi. It's insult. The people of that caliber. How low, how empty, how awkward that person is. Ite ko wo le mu ite la political advice. That's an insult to the president. Yeah, because wo le be a felindi kaŋ fanaŋ. Wo le be a felindi because niŋ i maŋ moo ke i bala. About the president of the republic. You say the political advisor. It's not about the NPP. This is political advisor is different from NPP. Karamba, a to duŋ Kamara Bah, a ka munta, i ye a loŋ, niŋ i ye moo ke i bala, ko a ye ɲiŋ ne ɲanta advice la, fuuta ɲaa wo ɲaandiŋ ma, Wo fanaŋ na londoo ɲanta wara la le domandiŋ. Hani a la londoo maŋ wara de, bari a la londoo ɲanta soto la le. Bari saayiŋ niŋ ite ye moo kee kuŋ meŋ ye a loŋ ko ite meŋ be siiriŋ, ate ɲanta ite advice la, ite faŋo fisaata wo ti ko kuɲaa 100. Feŋ te wo kuŋ kono. So, wo be ite advice noo la ɲaadii le? Wo le ye a kinandi, i ye a je duniyaa kono, n ka ɲiŋ ne fo n na diyaamoolu kono waatoo, n ko duniyaa kono, Gambia le la advisor siyaata, presidential advisor siyaata duniyaa bee, hani America. Barrow ye advisor meŋ, a nenta duniyaa kono. Haa. A nenta duniyaa kono. Bari n lafita le doroŋ ŋa kacaa kuu kiliŋ na doroŋ, ŋa kuwo daabula teŋ doroŋ, bari ɲiŋ te ke la diyaamu labaŋ ti, n be tara continuer teŋ doroŋ, waatoo niŋ karaalu kumandiroo naa le kacaa. Ŋa a je le fanaŋ hani n na Fooɲee, tiɲaaroolu mennu be ke kaŋ jee, i be n na moolu, n na Gambiyanoolu le mu ɲiŋ ti i be ɲinnu faa kaŋ. Ali la UDP be muŋ action le taa kaŋ ɲiŋ ko? Kaatu Fooɲi fanaŋ be Gambia le kono. Niŋ ka a je i ka tara n na moolu faa kaŋ jee to, kuu buka bo jee to. Aduŋ oppositionolu fanaŋ ɲanta diyaamu la wo la le. Aniŋ fulanjaŋ fanaŋ mu meŋ ti, comme i be a conclude la daameŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, i be daabula kaŋ Talib nooma le, haa, Talib be taa kaŋ politikoo la, UDP a lafita, Barrow, Darboe lafita, mala i ka a fo ɲaameŋ. Comme n ka Talib too tiɲaa, itelu le be a fo kaŋ de, UDP nkoolu faŋolu te. So, i ka meŋ ko itelu le ɲanta ntelu la party leader tomboŋ na n ye. So, wo kuu fuloo ɲiŋ n lafita i ye domandiŋ fo le to doroŋ ŋa kuwo conclude jee to, inshallah. Ok, Fooɲi la issue, we are all in solidarity with what has happened there, m bee be a condemn la le. But comme ko there are certain fenkoolu, niŋ comme ko patiyo be muŋ simfaɲaalu taa, waraŋ patiyo ɲanta ka meŋ ne fo jee. I ye a loŋ patiyo diyaamulaa soto le. Niŋ patiyo lafita position o taa la rek, wo ka finti le, wo le ka a fintindi. A si diyaamu. Ntelu si n na ɲiŋ political niŋ, comme ŋa a fo ɲaameŋ. I ye a loŋ, i maŋ a je nte fele n maŋ ke political advisor to the president, to our party leader. Bari m maŋ n faŋ bula, ka muŋ na m maŋ n faŋ bula kuu la. Hani, hani. M maŋ n faŋ bula a la. Yeah. Tigi. See, at my own level, I can say something. Yeah. Ite faŋ la miira la karoo la say anything. Haa, ite faŋ la karoo la silaŋ doroŋ. Yeah. Okay. So meŋ kummaayaata jee wo le ɲiŋ ti ko, Gambians' life matter. I be Fooɲi. Ite Fooɲi. Janniŋ Fooɲinkoo ɲiŋ be faa la, moo jelu le bota faa kaŋ? A maŋ beŋ. If you are insecure. Yeah. I ye moo faa, you know, sunkutundiŋ faa saayiŋ saayiŋ. You know, moo faa ko doo fanaŋ faata jaŋ. I be moolu poison. So, i ye a je le, even the president is not secure. You understand? Because, you know, we are in a state of fear. Moo kata moo nene wo la. Wallahi. Because moo be silandiŋ ne, nte ka a fo le ko, I don't like to go out. I'm gonna tell you this. Nte ko n na political futata, nte misiroo le be m bala jaŋ. But you know what? Nte la subaa saloo, m buka a ke ko every day ko n ka taa subaa saloo la, daliiloo le ye a tinna m buka taa wo ɲaa. N si taa bii, ŋa taa fula, saba, naani, luulu, ɲoŋ, ŋa taa ɲoŋ, ŋa a kuntu. Ŋa tansu, tansu. So you cannot know my schedule. Yeah. Because you know why? Yeah, m be silandiŋ ne ko moo bee be silandiŋ bankoo kaŋ ɲaameŋ. Yeah, yeah. Maŋ ke ko m be silandiŋ ne ko m ye feŋ ko bari, you know, look, niŋ moo taata fo i ye i faŋ loŋ, you don't just offer yourself so cheap. Nte silanna puru ŋa faa kene niŋ kene. Daliiloo le miŋ be koyiriŋ n ma. Bari ko moolu le dendeta nte ka taa kaŋ, I will not just want to be gone just that cheap. Tigi. You understand? Tigi. You know, yeah, because, you know, bankoo le maŋ secure. So, wo to meŋ keta, meŋ be ke kaŋ Fooɲi. Ɲiŋ mu siifaa, ɲiŋ maŋ ke foloo ti a be ke kaŋ jee. Wo to ntelu be meŋ yitandi la wo le ɲiŋ ti ko, Fooɲi diŋolu la life matters to us. Yeah. Baake de, baake de. Gambia diŋolu la life matters to us. Moo maŋ ɲaŋ na faa la teŋ kenseŋ. Kenseŋ, wallahi. Niŋ i be faa la, a ɲanta ka ke daliila le kaŋ. Baake de. Wallahi. N na constitution o, i ye a yitandi moo be faa la daliiloo meŋ kaŋ, wolu bi jee le. Wolu bi jee le. Bari ka sii teŋ doroŋ ka moo buŋ doroŋ ka a faa. Ka a faa. N na bankoo kaŋ. Wo jubeeri ɲanta ka ke wo to le. Wo ɲanta korosi la, yeah. A si ke noo, patiyo ye a choose ka feŋ fo jee. Yeah, yeah. Anytime soon, niŋ a tara wo be ke la, m be n na diyaamu bula moolu la le, i be findi la le puru ka wo kumakaŋo taa ka a jaabi. That's very good. Iyo, i ka ɲiŋ meŋ bee fanaŋ fo ka a fo ko m be Talib le tomboŋ na, waraŋ i be Talib le ke la teŋ, at the end of the day. But alhamdulillahi rabbil alamin. Yeah. I ye i miira wo tumoo, Big Joe. Puru ka i ke faŋ n na mobilize ti. I la moolu le ka i buloo laa i kunto, i ye a fo, awuzu billahi, n si i danka. Hani i ye a fo president faŋo la kuwo ma le, haa. A tomboŋ. Soko ka a fo ko i be ite ke la president. Niŋ i ye a je wo be fo la kabiriŋ bii, i si a loŋ UDP ye a kata le de. Baake de, wallahi, wallahi. I ye ɲiŋ president o je. Kabiriŋ i ye a tomboŋ ka a ke n na flag bearer ti, n na deputy party leader miŋ keta Aji Yam Secka ti. A baa Majuma. Majuma. N ŋa a fo ka niŋ horomantayaa la, party leader ye a advice ɲiŋ na le. Yeah. Baamaa maŋ tara politikoo kono. Hani, hani. Moo maŋ ɲaŋ na ka kuu direct, and that is the fact. That is true, yeah. Bari kumoo le fo ka meŋ naati kaŋ na. Yeah, I know, ŋa a faamu le, aduŋ moolu be a faamu la le fanaŋ. A ko, a je Yam Seck call. A nene maŋ diyaamu telephone. Hani. Kabiriŋ a ye a call, a ye telephone pick. Hello, jumaa loŋ, because ate Yam Seck, telephone naata any minute, any time, niŋ a maŋ a pick, a be phone, a be call return na le. Waaw. A buka jutu call la. Waaw. Moo mundi ye a call. Niŋ a maŋ i call, niŋ a maŋ a taa, a be i call la back. Waaw. Bituŋ a ye telephone taa. A ko a ye jumaa loŋ? A ko a ye nte loŋ Adama Baamaa. Haa. Waaw. A ko a ye Adama jumaa? A ko a ye Adama Barrow Baamaa. A ko a ye n diŋo Baamaa. Ante Yam Seck le ye wo fo de, a ko a ye n diŋo Baamaa. A ko a ye hani, i diŋ teŋ de, niŋ i diŋ mu, i te a dii la, i te a tomboŋ na, i ye a dii Yaya Jammeh la, a ye a faa. La ilaha illallah. A ko a ye hani de, m maŋ a tomboŋ wo la, m maŋ a ke wo la de, ŋa a tomboŋ ne puru ite ye ke peresidaŋo baamaa ti. Waaw. I se a loŋ kuu dimindiŋ baalu le keta. Waaw. Waaw. Ɲiŋ musukeebaalu niŋ kuu jamaalu le be siiriŋ, i be deeriŋ a ti. I ye meŋ taa. Allahu akbar. Ɲiŋ ye ɲiŋ fo, Baamaa le ye ɲiŋ fo, janniŋ a diŋo be tomboŋ na. A ko a ye ŋa a tomboŋ ne puru ite si ke peresidaŋo baamaa ti. Bii ɲiŋ bankoo kaŋ jumaa loŋ peresidaŋo baamaa ti? Ate le mu. Ate le mu. Haja Yam Seck ye meŋ fo, i ye a loŋ wo ye wo ke le. Wallahi a ye a ke le. Woto mu Ala tentoo le ti. Baake de. Yoo, ali mu baŋ, moo mundi mu baŋ, ntelu na patiyoo ye saratoolu le soto, waatoolu le soto ka peresidaŋo tomboŋ waati jumaa la. Bari palaasoo le be, komi nene ŋa a fo ɲaameŋ, palaasoo le be Talib bulu. A ɲanta ka dookuwo ke meŋ na, a si wo ke. Haa, i ye a loŋ. Kabiriŋ bii maŋ sii, Solo Sandeng ɲolu le ka round bankoo kaŋ jaŋ. Ndeysaan. Wolu buka patiyoo batu. Ndeysaan. Woto moo, you know, social media kuu te keeriŋ. Hani, hani. Banta baa te jee meŋ na daameŋ. Faster, faster. Administrative state kedi loŋ a ti. Wo le naa ye bankoo bee loŋ. Wo le naa ka taa dulaa bee to. Wallahi. Bari muŋ ne kuu be keeriŋ fo bii ɲiŋ keta? Bari n je de n be kumoo daŋ na daameŋ wo fannaa to, wo le ɲiŋ ti ko, party leader le ye a yitandi ko, ntelu le ŋa a kii. A banta. A banta. Kuwo banta. Ŋa ɲiŋ wo le fo i ye. Haa. Jee le mu de. N ko, patiyoo la ɲaatonkoolu niŋ patiyoo la alifaalu la duɲoo kamma le ɲiŋ keta. Ɲiŋ keta. Aduŋ a te ke la ɲiŋ dammaŋ ti de. Aduŋ a be ɲiŋ kono le ko every 3 months campaign and organizing committee be ɲiŋ bankoo muru muru na le. That's right. Every 3 months. Yeah. Bari meŋ keta, na information olu mennu ka finti. I lafita too ke la wolu le bala, i duŋ te a ke noo la. I lafita wolu le londi la. I te a noo, wo duŋ maŋ ke ntelu la kuma ti. Haa. Itelu la responsibility failta meŋ na, bankoo diŋolu be kumboo kaŋ, wo le be fo kaŋ. Wo le be fo kaŋ. Bari ntelu wo de, na alifaa wo alifaa niŋ a tara n be finti la. I ko ɲiŋ ne na siloo ɲaatonkoo ti, n be i ɲarandi la le. N be funtindi la le, haa. Diyaakuyaa le mu wo ti. N be i yitandi la le. Yeah. That's very good. Niŋ Talib Ahmed be n soto, i ka a doroŋ siloo ɲaatonkoo ti ka taa. Niŋ Kamara Baa be jee, n be a bondi la kabiriŋ jaŋ fo planet Mars. Wallahi. Aduŋ moo te. So, niŋ a be ka a fo ko, i ye moo doo fanaŋ ke ko, wo le be na siloo ɲaatonkaŋ ko kala, n be wo le fanaŋ bondi la fo planet Mars. That's it. Then you know why? We should be celebrating one another. Yeah. No wala ke ki fara. Look, niŋ ŋa diyaamu la audio to ko, President Adama Barrow niŋ a la moolu ko i ka plan ne puru ka futa nte ma. Aniŋ ŋo doo meŋ taata a maŋ mee. Haa. Ko they wanted to offer. But na audio kono ɲiŋ ne ka ɲiŋ fo jee. Nte ŋa ɲiŋ maarii ɲininkaa, n ko a ye ko muŋ ne duŋ handaŋ ka bula nte nooma? A ko i ye no, i ko i ka Alhaji Ousainou bondi le ko komi peresidaŋo. So i maŋ lafi komi Alhaji Ousainou ka finti ka jee. Wo to ŋa wo fo n ko, n si a fo i ye ko, nte ŋa n kali ɲiŋ ne ko, fo niŋ foloo faata a ɲaa. Bari duŋ niŋ nte la kamera be labaŋ na, woto a la kaburoo be labaŋ na wo le kaŋ. Wow. That was the year. I ye a loŋ futa sunkaroo, sunkaroo la faa niŋ sunkari saloo. That was the year ŋa a start. Wo tumoo n ka taa doroŋ ŋa paabii taa sali dulaa to ŋa sayi. But that was the year ŋa a faliŋ seruŋ ko, ŋa a je ko, kabiriŋ somandaa fo fitiri koolaa. Niŋ paabii, niŋ a taata jana, ŋa taa jana, ŋa taa jana, niŋ a taata jana, niŋ a be ɲoo bala. A la every engagement ŋa a bee bondi wo sunkaroo kono. Voilà, voilà. Wo le na seruŋ, kabiriŋ a ka taa sali la saatewo to, n ko a ye you are a news. A dimbaayaa to jaŋ tara sali jee. Yeah. Because Ba Ousainou Daawuda a ye kuyoo moo, a ye sali wo to, a ye daa wo ɲaa. A maŋ ke wo moo ti. No, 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 no. So n taata jee. Yeah. Kabiriŋ n taata jee, ŋa video foloo bondi, Ba Ousainou be buloo kaŋ baraa kono daameŋ. Ŋa social media bee control. Ŋa kibaaroolu bee control. Ŋa feŋolu bee kaŋ. So moo bee concentrate ta paabiya. A la sunkari saloo, aniŋ kabiriŋ a ye tamboo muta, koromaa la tamboo muta. Wallahi. Doolu be a fo la dooboo kemoo, fo doolu ka a tooɲee. So i ka a je ko, ɲaameŋ na, nte succeed ta le. Yeah, yeah, yeah. Wo le ko, President Barrow ye a make sure le ko ka a loŋ ko Ba Ousainou Darboe la saatewo to le, i ye tamboo dii a la le, a ye a ɲaa bo a la le, ate le lead ta because wo luŋo ate le mu keebaa ti wo luŋo jee. Wo luŋo jee. Ate le taata saludulaa, tamboo be a buloo kono. Masha Allah. A koto maatigi ate le bi jee. Ate le dooboo ke moo ti wo luŋ. So fo a ka a fo ko, saayiŋ wo ɲanta taa la ka taa fenkeyaa. So i ye a je. Yeah. That means that is one success. Okay. Aro hani moo be neŋ na kumoo doo kaŋ, niŋ i ye a fintindi a ye a moyi le already. Ah, that's very good. So, m be a fo la moolu ye doroŋ ko, Ala baraka bi, kontaanita, n seewaata. Wallahi, n fanaŋ kontaanita. Ay fanaŋ ka ɲiŋ meŋ ke, yeah, kaŋ ko, Kankurang buka a faŋ bondi. Hani, hani. Hani faŋ bondi. Hani faŋ bondi. Hani de faŋ bondi buka a faŋ bondi. Hani. N te a bee fo la ka ɲaami. So, wo to, niŋ kamarabaa ka moolu bondi, bari meŋ fanaŋ ka kamarabaa bondi. Haa de. Wo le faŋ mu kamarabaa ti. Wo fanaŋ moo le ti kay. Because i maŋ a je platform le dii n na puru ŋa diyaamu. Yes. If you don't give me platform, n fanaŋ te time soto la, n te n faŋ ɲininkaa noo la. Hani i te i faŋ ɲininkaa noo la kuwo doo la. Haa, haa. Exactly. Oh, yeah. So, bari m be i tentu la, wala m be i jayi la. Thank you. Ko ɲimmaa meŋ bee be a ke kaŋ, yeah, surtout alitelu. M be continuer la ɲiŋ na la doroŋ. Wo te faniyaa fo la, yeah, ŋa continuer. Inshallah. Ŋa message dii Gambiyankoolu la, ŋa Gambiyankoolu kunindi, ŋa Gambiyankoolu faamundi. Baake. Ŋa i understand, i ye a loŋ ko ɲiŋ political party maŋ ke jawu ti, ɲiŋ political party mu koroba partiyo le ti, baake, kuɲaa partiyo le mu, Gambia diŋo bee le taa mu, moo bee le bi jee. Alhamdulillah. Wo to m be a fo la ɲiŋ na moori la ali bee ko doroŋ, Ala baraka. A baraka baake Kamara Ba. Inshallah. Ala maa bee la luŋ kote ma. A baraka baake. Pati ɲaatonkoolu bee kontoŋ aniŋ alifaalu bee kontoŋ jee to. A baraka baake. Ala maa kafoo ɲiŋ fanaŋ taa la ɲaato ka continuer. 2026, meŋ kono a ye baŋ. A baraka baake Kamara Ba. Thank you so much. Yes, guys, ŋa ali kontoŋ toolu la, ŋa ali kontoŋ la. Wo le mu n na jatabaa ti. Meŋ ye a loŋ ko social media la woliyo. Kaatu niŋ i ko politique ɲiŋ Gambia bankoo kaŋ ɲaameŋ, sanji 23 ɲinaŋ. Moolu ye wuli meŋ ke, m be a fo too faŋ fo la, wo le mu Duu Sanuwo ti, a la audio kono a ko. A ko Dabo maŋ feŋ kodi dii sika ka a dii moo la ɲiŋ bankoo kaŋ meŋ tambita dalasi 2,500 la. Niŋ n maŋ mistake. Kamara Ba, biriŋ ite ɲiŋ kuma moyi, ite la waatindiŋ Alhaji Ousainou Darboe koto fo ka taa bula n be biyo meŋ na. I ka a miira ite laata wo kumoo la baŋ? I ye a loŋ, Dabo buka tiitari puru ka kodi dii moo la. A buka tiitari puru ka kodi dii moo la. Haa. Bari Alhaji Ousainou Mukuna Dabo, moo bee ye meŋ loŋ, moo mundi ye a loŋ. I maŋ ke nakariŋ tuŋ ti. Haa. I maŋ lafi ka i faŋ parendi jahannaba ye buruburu, ko bee booriŋ jee. Duu Sano, moo doo le si wo fo, meŋ nene maŋ tara UDP kono. Bari ite la sinkiroo waatoo kono, buruburoo ka joloŋ Dabo bulu, wo ka dii ite le le. Haa. So wo to, meŋ diyaata meŋ ye so, bari m maŋ a miira n si wo to kufandi baake. Haa. Bari Alhaji Ousainou la keebaaroo, a buka ke puru fo a ɲanta ka je le, a ɲanta ka loŋ ne. Haa. Nte m be kuma kiliŋ fo i ye, Alhaji Ousainou ye n soŋ layoŋo la. Bari a ye n soŋ koorewo le la, koorewo. Haa, haa. I ye a loŋ a ye n soŋ koorewo la ɲaadii? Saŋ doo sotota, komi wo le keta saŋ foloo ti. Aduŋ kabiriŋ a bota wo la, a ka ke wo ɲaa le fanaŋ. Haa. A ye n kumandi, a ko n na. A ko n ye taa kooma, wo to a la koridaa kono, beeyaŋo be faariŋ jee tep. I ka a miira ko koorewo, aniŋ loodulaa buka soto. Haa. A siyaata saaji 300 ti. A ko n ye ko taa kooma, i taa a juubee saajiyolu bi jee. Haa. Puru layaŋo. Layaŋo. I ye a loŋ hakkilimaa ka muŋ ne je wo to? Komi n ka meŋ fo i ye, a ye n soŋ koorewo le la. Haa, haa, haa. Because niŋ a ko i ko taa ko taa duŋ jaŋ. Haa, niŋ a ko taa duŋ jaŋ, i ye a je komi taa, beeyaŋolu be kooma. Haa. Puru layaŋo. Ite ye a juubee meŋ. Saayiŋ nte duŋ ŋa saaji 300 niŋ feŋ je jee. Haa. Wo 300 niŋ feŋ kono, nte le ŋa hakkilimaayaa taa. Ŋa kiliŋ siŋo muta wo kono. Bari ate ko nte ye le ko duŋ jaŋ, fele. Haa. Ay, a ka hakkiloo le fo teŋ de. A ka munta ko ate ko ite le duŋ doroŋ, a tuta ite faŋ na bulu, ite le hakkiloo use jee doroŋ. Bari ate ko i la taa jee to meŋ diyaata i ye a taa. I ye a taa. Naani, luulu, wooro, worowula, a bee, a depend ite la hakkiloo le bulu. Saayiŋ misaaloo a fele. Wo ye wo ke nte la. Wo saaji 200, wo bee banta jee le, wo maŋ taa Dabo kundaa. Waaw. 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 Sukuru bootoo fele. Misaali kaŋ. Ka sukuru. Alhaji Ousainou niŋ wo waatoo, Alhaji Ousainou, m be kuma kiliŋ fo la i ye. A be Alhaji Ousainou niŋ melu teema janniŋ even a ye ke politician o ti 40 years ago. N tarata nuŋ committee kono meŋ nene sukuroolu janjaŋ ka samba dulaa doo le to. Bari bii wo la wuluulaalu te keeriŋ. Maŋ tara baluuriŋ de. Bari wo le be niŋ Ala ye Ousseynou teema. Niŋ sunkaroo siita, ka sukuroo samba, ka niŋ sunkari jooraŋo taa ka a samba wo koridaa kono. Bari Big Joe, I'm gonna tell you this. Nte ŋa ɲiŋ keebaa, komi n be a bala, n ka feŋ ne karaŋ. Haa de, i ka karaŋ a bala. Keebaa ɲiŋ bii, ate be koridaa meŋ kono. A la ɲiŋ koridaa fuloolu. Ntelu ŋa feŋolu samba wo koridaa meŋ kono. Wo koridaa le ɲiiɲaata, wolu le seerita Alhaji Ousainou la koridaa ti. So wolu maŋ fo feŋ na. Waaw. Bari hani de, wolu la wo wuluulaalu meŋ be a niŋ i teema nuŋ kunuŋ. Kunuŋ. A continue hani bii ka wolu le ke. Hani wolu maŋ suula a la bii de. Bari wolu fanaŋ ka a taa because of buuɲaa niŋ horomoo meŋ be a niŋ i la wuluulaalu teema, janniŋ i la wuluulaalu be tambi la, wolu fanaŋ keta nte kawandoo le ti. It's not important pour Alhaji Ousainou ka naa ka a fo moolu ye ko, ɲiŋ ka kodo le dii ɲiŋ na. Fo ne ŋa a moyi le George Bush a ye kodoo dii a la chairmanoo la. Hani. Ne ŋa a moyi le ko, fenke, France la président. Hani. A ye kodoo dii a la yaayi kopinoo la. Hani. Hani, wolu be suula la kodoo le daamiŋ i ka jee le solve. Alhaji Ousainou ka wo message le fo moolu ye pour ko a be wolu solve la pour ŋa bo wo kono. Ŋa bo wo kono, haa. Bee baraka. I si moo gaɲendi. I si moo gaɲendi. Haa. Ite hakili kusaŋ kusaŋ soto, i la député o si tambi i la. I si a understand ko député o la dookuwo mu ka taa député buŋo to ka a la dookuwo ke jee. Haa. Bari député o la dookuwo ko, haa, faasi na yaa, faasi na maanoo saŋ n ye, faasi, kaatu i be maani soŋo soto le i faŋ ye. Muŋ ne be moo le batandi? Haa. Niŋ i be i la kuwolu ke noo la. Yoo, bari wo mentality ɲiŋ, wo le be itelu kuŋo kono. Alhaji Ousainou moo time soto niŋ moo ye compete ko n ka ɲiŋ kodoo dii ɲiŋ ne la. Haa. Niŋ a be a dii la i la. A te a ke la famma yita. A te a ke la famma yita. Hani feŋ ne buka, it is, sometimes, i buka, that is why you will not see him lavishing money. Aduŋ jamaa jamaa. Hani Alhaji Ousainou, i maŋ a je meeting dulaa to. A la yaayi kompinoolu niŋ, you know, executive members olu. Wolu le ka a fenke. But it's always disturbed. Pour a ye tara kodoo bondi teŋ, a ye tara n na korosiroo to, you know. Nte la korosiroo to. Yeah. Comme a ye tara kodoo bondi teŋ, ka tara ka a dii teŋ. You understand? Bari ntelu le be a bala de. Ntelu ŋa a loŋ ne, moolu minnu ka naa jee. N buka a je a be a duŋ na i buloo kono. Hani. Bari doolu bi jee i ka naa meŋ na niŋ a tara i ye a fo ntelu ye fo ɲinnu dunta ɲiŋ keebaa kaŋ. Fo ɲinnu dunta ɲiŋ keebaa kaŋ. N ka i ɲaadaa le juubee de. N be ɲiŋ fo la i ye, a la koridaa meŋ ye a loŋ ko a be Pipeline. Haa. I ye a loŋ i ye a renovate a diŋolu. Haa. You know that wo kodoo mu siiɲaa jeli jaŋ? That's the fourth time. Wow. First, second, third bee, kodoo muŋ be Bajo naŋ ka a naati. A be Ba Ousainou la drawer kono, a la office kono. Big Joe, kamara baa kumboo to ye naa, maanoo te a bulu suwo kono, diliŋo be suwo kono. Fo Alhaji Ousainou la drawer be tara la sorondiŋ ne baŋ? No, no, no. No, no, no. Alhaji Ousainou ye wo le ke siiɲaa kiliŋ, fula fo saba. Naani jaŋolu, a diŋolu ko i te kodoo dii la le, i faŋo le be a loo la. I faŋo le be buŋo ɲiŋ topatoo la. Waaw. Waaw. I lafita nuŋ faŋ pour ka koridaa ɲiŋ bee boyindi ka a loo such a way. But you know what? Alhaji Ousainou ye a je ko kodi siifaa miŋ be duŋ na wo to, ate la family warata le. Haa, haa. A maŋ ke a wuludiŋolu dammaŋ ti, a maŋ ke a kuluɲoolu dammaŋ ti. Dammaŋ ti, haa, political family le bi jee le, dimbaayaa le, moolu bee ti. So it's not about somebody giving someone 2000. Alhaji Ousainou la dimbaayaa le mu kamara baaɲoolu. Minnu ye a loŋ ko fo i buka soto i be meŋ domo la. Yeah. Ntelu ka 2000 bondi noo le. I ye a loŋ. Aduŋ ka a soto ate la horomoo le kono, a la barakoo le kono. N ka a ke noo. Yeah, i ye a loŋ. Wallahi, i ye a loŋ kamara baa, duusanoo ɲolu mu moo siifaa le ti, bari moo meŋ ɲanta tara président bala ka a advice, niŋ i ka wo bondi président bala ka a samba politikoo la. Meŋ diyaata a be wo le fo la, ate a duŋ te kuma kende fo la. But the thing is, i ye a loŋ, the thing is, it was very sad. I ye a loŋ, niŋ i ko political advisor, yes, i si a soto noo i ye a fo political advisor. Wallahi. Bari muŋ ne koto mu, maa le ɲanta ka ke political advisor ti? Yeah. Political advisor maŋ ke ko i ɲanta i daa fayi la Alhaji Ousainou le ma. No, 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 no. Political advisor ɲanta ka ke moo ti miŋ ye a loŋ ko, i ye a kalamuta ko, even the sub-region political, the geopolitics be taama kaŋ ɲaadii le. Yeah. Ite be président inform la ɲaadii le. Muŋ ne be keriŋ Sierra Leone, kabiriŋ Sierra Leone na wo coup d'état keta. Muŋ ne ye a keriŋ? Muŋ ne ye a tinna moolu wulita ka keloo, ka kidoo cika? Muŋ ne na coup d'état be ke kaŋ you know, banku doolu to, komi Mali ɲolu niŋ ɲiŋ dulaa doolu to. Dulaa doolu to. Minnu ye a tinna ko siifaalu ka bayi ɲiŋ bankoo kaŋ. A kana ke jaŋ, a kana miira jaŋ. Ite ɲanta i la président ɲiŋ inform la wo ɲaa le. Wallahi, wallahi. It's not about, you know, castigating Ousainou or attacking other political parties. You know, no, no, no. It has no value. Because ite ɲanta inform la beyond that. Ɲiŋ ne political advice. Political advice maŋ ke ko i ɲanta naa la, because the thing is, i ka i daa tiliŋ Gambianolu meŋ la, wolu le fusiyaata i ti, wolu le ka i la kurutoo saŋ, wolu le ka i la dimbaalu balundi, wolu le ka i la buŋo joo, wolu le ka esansoo ke i la. So wolu le fusiyaata ite ti. Baake de, baake de. Hani a sarata ko wolu be opposition ne, ite ye i daa fayi wolu ma tuma wo tumandiŋ na, i si a loŋ ka a fo ko junubi baa le be i niŋ i teema, kaatu i be i joo kaŋ ne. I be siiroo siira ko i ka i neŋ. Moolu maŋ ɲiŋ faamu. Wallahi. I te tara noo la government, mansa kunda, ka palaasoo to. Hani jumaa loŋ opposition o ti, a ye right to ka feŋ fo. Bari i te a condemn noo la. Because ite ɲanta muŋ ne, i ɲanta tulu huwo le yele la. I ye a moyi a ka muŋ ne fo. A ka meŋ fo. A ye i nafaa, a ye moolu nafaa. Ɲiŋ ne mu advice ti. Wallahi. Bari meŋ ye ke advice ti, niŋ wo faŋo maŋ advice yaa kotoo loŋ. Kotoo loŋ. Fo ate ye a miira compensation loŋ. This is how it goes. I'm telling you, niŋ a tara ko wuloolu niŋ faloolu niŋ beyaŋolu ka karitewo fayi, i be a je la ko wuloo keta minister ti ɲiŋ bankoo kaŋ. Haa, haa. A be ke la, a be soto la le, a be ke la le. Criminaloo be ke la minister ti ɲiŋ bankoo kaŋ. A keta le faŋ. In fact, criminaloo fele saayiŋ saayiŋ i ye i siŋolu firiŋ. Haa, haa. Minnu ye bankoo jamfaa. I ko i ko londoo le be, bari londoo i ye wo le use ka bankoo tiɲaa, ka bankoo jamfaa, ka bankoo nakari. Ite mu wolu naati kuu kamma, bari because of political gain. Political gain. Adama si a loŋ ka a fo ko, a si a loŋ ko ate maŋ soŋ kiitoo meŋ ke la bii, wo kiitoo be a muta la, wo kiitoo be ke la le anytime ate bota in that government. Yeah. Wallahi. A jaakaloo warata. Lombaloo le mu. Lombali fula le mu, muŋ ye a ke lombali, moolu ka a meŋ fo karambaliyaa dammaa na, karambaloo doo bi jee to, wolu le faŋo fisata ɲiŋ moo doolu faŋo ti. Soroto, duusaanuwo be ɲaameŋ. Kaatu a la fahamoo le maŋ wara. Niŋ moo doo maata ate faŋo maŋ ɲaŋ na diyaamu la ɲiŋ bankuŋ kaŋ fo moolu si a la voice moyi. Maloo meŋ la. Look, look, you have to know what it means, political advisor. Because bii, moolu minnu be political game o kono ɲiŋ bankoo kaŋ, duu la londoo dayaata baake le wolu koto. Wallahi, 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 wallahi. Ha? Wallahi. Niŋ Halifa Sallah, wallahi, niŋ Alhaji Ousainou fo, niŋ fenke fo, TRRC la chief, fenke, fenke Faal. Aha, yeah, Essa Faal. Mama Kandeh. Essa Faal, Mama Kandeh ɲolu. You understand? Aniŋ other political party miŋ loota. Niŋ i taata i ko, ŋa i present, i ko saayiŋ Adama Barrow ye, aniŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ, ko ye findi bankoo kitaari to, ko ɲiŋ ne mu president la political advisor ti. Niŋ i taata, these people will be more representing Gambia than him. Yeah. Ko saayiŋ muŋ ne fo la. Yeah. I ye a je le. Feŋ te a bala. Advice dawdendiŋ. Niŋ i te advice moyi dawdeŋ, i si a loŋ ko wo la londoo warata i ti, waraŋ ate le feŋ suutee ti jee. Comme ça, nte maŋ feŋ loŋ. Yeah. Kaatu mansayaa mu harijoo le ti. Harijoo le mu, yeah. Hani feŋ loŋ baloo soto. A ka ɲiŋ yitandi jee ko, moo mennu ye a loŋ ko i ka a fo ali, i ko itelu le be siiriŋ mansakunda. I ka a fo ali opposition maŋ beteyaa. Bari wo tumoo itelu be opposition waatoo meŋ na, i be Yaya Jammeh oppose kaŋ ne sanji 20 niŋ feŋ. Feŋ, haa. Fo wo tumoo itelu beteyaata nuŋ baŋ? Fisiriwalleyaa. A ko wo to muŋ ne ye a tinna Yaya Jammeh bondi? A ko wo mu diyaamoo le ti, kuma filindiriŋo le mu ti. Wallahi. Ka moolu hakkiloo suuɲaa le mu ti. A ko, niŋ a tara ko wo le mu tooɲaa ti, itelu minnu ye a loŋ ko itelu le be siiriŋ ɲiŋ koleyaa bee, niŋ election naata, i ka a fo itelu le be ɲiŋ ke la, i be ɲiŋ bondi la ali kaŋ. I maŋ naa ɲiŋ bee bondi la ali kaŋ, kaatu ntelu le mu opposition ti, opposition yaa, feŋ te wo to. Haa. Woto ɲiŋ miŋ bee be keeriŋ, itelu le ɲanta ka a kaale, itelu le ɲanta ka a luwaale, itelu le ɲanta ka a bondi a kaŋ, kaatu na budgetoo bee be itelu le buloo kono. Itelu le buloo kono, haa. Woto miŋ fo ali ye wo le ɲiŋ ti ko m be boririŋ ali nooma sanji 20, sanji 30 bi naa sii la. Haa. M be a fo la le, ali ye a tinna m maŋ foɲo. Ali ye a loŋ ko m be a kaŋ hani bii. Woto ali ɲanta le ali ye beroo dii ntelu fanaŋ na ŋa sii. Niŋ m maŋ a ke ali ɲaama, ali ye m bondi. Ali ye m bondi, simple and easy, haa. Moolu ka a fo ko, yaara faŋ UDP, yaara faŋ UDP. Bari wo le mu tooɲaa fanaŋ ti. Yes. A ko, semboo be atelu le bulu. Ali ɲanta a loŋ na le ko semboo be ali bulu le. Niŋ i ye a je mansa be tuluŋ na i la, ite le tulunta i la semboo la. Semboo la. Haa. Fo i si laa i faŋ na le, i ye jiki i faŋ na, i ye a loŋ ko semboo be itelu bulu, i si a je i si mansa hombulu noo. Baake de. Mansa buka ke noo feŋ ti, niŋ ite maŋ a ke meŋ ti. Wallahi, wallahi. Woto ite ɲanta a loŋ na le, i be jumaa le ke la feŋ ti. I be jumaa le ke la feŋ ti, aniŋ i maŋ ɲaŋ na jumaa le ke la, yaa. I ɲanta wo loŋ na. Ɲiŋ kumaata baake le. Baake de, baake de. So, diyaata le. Aha, aha. Alhamdulillahi. So, bituŋ, ŋa a loŋ ali taata le, ali futata moo jamaalu le ma, mennu ye a loŋ ko, UDP nene maŋ a miira wo moolu be kafu la i ma. Ŋa a je le fanaŋ kafoolu, moolu kafuta ali ma le fanaŋ. Fo hani NRP la diyaamulaa, meŋ keta diyaamulaa kotoo ti, ŋa a je le wo fanaŋ naata. Ali ye a buloo wulindi santo. Haa, Mister Balde. Ali ye a buloo wulindi santo. Ali ka a je ko, a fanaŋ ko saayiŋ n naata kafu UDP ma, n niŋ ali ye dookuwo ke. A keta n ɲe kontaanoo ti, Domandi. A keta n ɲe kontaani baa le ti. Kaatu niŋ ŋa a je saayiŋ kafoo le be ke kaŋ moolu kaŋ, mennu ye a loŋ ko wo tumoo, ɲiŋ moolu ka taa jee le i ka a fo ko kaari ɲolu mu tribalist le ti, i maŋ lafi sii kaari la, i maŋ lafi ɲiŋ na. Saayiŋ n naata a je wo siyolu fanaŋ, wolu le be kafu kaŋ UDP ma. You understand? Aniŋ fanaŋ, ali taata waatoo meŋ na fanaŋ, tiya problemoo be keriŋ. Mansa ye laahidoo ke, tiyo, ali, mala ka a fo ɲaamiŋ. Ali ye muŋ kumboo siifaa le je senelaalu bulu i la karoo la jee la? Kumboo meŋ be ke. Wo le naŋ n na kumoo kono ŋa a yitandi i la ka a fo ko Jaakaŋ, ŋa bankoo moolu tara jaakaliriŋ ne. Because Gambia jaŋ, a do moolu bi jaŋ ne minnu ye a loŋ ko i ka katoo ke baake, i ka dookuwo ke. I ka feŋ ɲiniŋ, i tara wo la. Yoo, mansa ka tara i ye jee muŋ na, wo le ne ka ministry, the whole ministry, Ministry of Agriculture. A be ɲiŋ kono, hani tala telu be daameŋ tubaabuduu bankoo kaŋ. Wo maŋ ke tulundandi, niŋ wo ko a be problemoo soto la doroŋ, mansa ka loo dulaa kii i ye ka a je ko wolu be dookuwo ke la ɲaadii le. I be marché soto la ɲaadii le. I be i la fankoo soto la ɲaadii le. I la feŋolu be baraka noo la ɲaadii le. Kaatu wo le faŋo mu bankoo ti. Bankoo ti. Wo le faŋo mu bankoo ti de. Wallahi, wallahi. Ite ye a miira feŋ feŋ niŋ mu bankoo ti, wo te bankoo ti. Niŋ i be jiki la i la soojaroolu niŋ konkoo boyita i kaŋ, i be i la kidoo landi la i ye taa. Yaa, i be wo ke la le. Niŋ i jikita i la driver la, niŋ konko baa boyita bankoo kaŋ, a te motoo borindi noo la. No, no, no. Ite jikita feŋ feŋ niŋ agriculture le kummaayaata wo to. Wo to moolu be ɲiŋ bankoo kaŋ mennu ye a loŋ ko i be pareeriŋ pour ka dookuwo ke. Wo to niŋ mansa maŋ futoo ke noo ka i la senoo buuna, ka a yelemandi ka a ke ɲiŋ jamaani labaŋ dookuraŋ jooraŋ ka i dii i la, ka a mechanise. Bari i la wo koo fasoo i ka meŋ use, i la wo dabandiŋ i ka meŋ use, aniŋ i la beeyandiŋolu, i ka wo meŋ use, niŋ i ye feŋo soto ka bo naŋ jee, wo ka a tara mansakundaa maŋ plan soto. A keta maloo ti baake. A keta maloo ti baake. Coocoo wirita nuŋ jaŋ waati tambita. Ka a je ko peresidaŋo niŋ a ye i foɲo. Peresidaŋ meŋ be siiriŋ wo tumoo la, wo ka salary meŋ soto, ate ɲanta wo le soto la. A la dimbaayaa ɲanta joo la le, a la musoo ɲanta joo la le, a la tabirilaalu, a la dookuu, komi daal a la staff soto, everything soto. Everything doroŋ, haa. So niŋ i taata juubee, balafaa banta ɲiŋ ye jee le to. Imagine i ye wo plan, i ye wo forcer, i ye wo dundi. Bari i maŋ a plan ka a forcer, tiyoo ɲanta saŋ na ɲaadii le. I kuma fidoo le duŋ moolu bulu kenseŋ. A ka munta ko i ye forceroo ke, président ɲanta baluwo meŋ bee ke la fo janniŋ a be faa la, i ye wo luwaa dundi. Bari i maŋ forceroo fanaŋ ke, pour senelaalu fanaŋ na tiyoo ɲanta saŋ na ɲaameŋ, i maŋ wo forcer la, because i ye a muta la wolu, i be karoolu neenee la doroŋ. I be wolu neenee la le, bari senelaalu le ɲanta i je la i fayi ye. Aduŋ muŋ ne ye a kuwo balafaa, wo presidential decree or whatever, bill ɲiŋ. Niŋ i taata bii Ghana, ɲiŋ presidentoo mu filindi a be jii la. I ye a loŋ president jelu le be tara la baluuriŋ? Ŋa a miira president naani. Ghana. Ŋa a miira luuloo naani. Haa. Waaw. So president naani wo le be tara la baluuriŋ. Aniŋ meŋ bi naa gaɲee la, wo le be ke la luulunjaŋo ti. Saayiŋ, misaali kamma saayiŋ, niŋ ntelu la Gambia jaŋ, peresidaŋolu siita fo moo naani, moo luulu. Ɲinnu bee, i ye a loŋ saayiŋ ka president kiliŋ ne joo. Haa, saayiŋ tenko le ke. Bari saayiŋ niŋ peresidaŋolu ka jii, fo a ye president luulu sii, wo peresidaŋolu bee maŋ faa, i be baluuriŋ fo wooro. Meŋ be siiriŋ aniŋ mennu fanaŋ bi jee fo wooro, worowula. I ye miira ntelu la fankoo niŋ Gambia la kole, duniyaa la koleyaa be taa kaŋ ɲaameŋ. Itelu ka meŋ koleyaa, kaatu niŋ moolu diyaamuta domandiŋ doroŋ, i ko duniyaa le bee le be koleyaariŋ. Haa, i ko fo le. Bari saayiŋ duniyaa la koleyaa ka ɲaa tili wolu la. Bari ite filinti, i ko retired president, let there be five retired president or six retired president and incumbent seven president. So that means every year or every month, ntelu ɲanta president worowula le joo la, niŋ a ye a tara wo le be baluuriŋ. Saayiŋ, i ye wo calcul, kari wo kari, atelu ɲanta wo joo la almost 500,000 or 400,000 whatsoever. Komi sampuloo diyo siifaa la doroŋ. So, yes. Saayiŋ 500,000 worowula, ɲanta wo le joo la, wo niŋ a la depansoo, a be baluu la meŋ na, a be meŋ domo la, a la staffoo, aniŋ i ko, hani a faata, a la musolu, a la dimbaayaalu, ɲanta wolu joo la le. Saayiŋ mansa ye forcer wo ke le, depansoo pareeta wolu la le fereŋ. So, a ka munta ko ɲinnu kennu lafita le doroŋ, itelu ye baluu Gambia la, bari Gambia kana baluu itelu la. Gambia kana i nafaa. Allahu akbar. Gambia kana i munafaŋ. Aduŋ i ko Gambia, Gambia diŋolu loŋ Gambia diŋolu ti. Gambia loŋ, Gambia diŋolu loŋ Gambia ti. So, wo lemu ɲiŋ mu kuwo ti meŋ ye a loŋ ka a fo ko a koleyaata moolu ma baake, a ye moolu deŋ, a ye moolu silaŋ. Niŋ n taata daameŋ minnu to, ntelu buka duŋ moo kaŋ. Ŋa a loŋ ne tooɲaa UDP ye structure soto dulaalu to. Yes, wolu le ka lead to saatewo to. Bari niŋ n be diyaamu la jee, koleyaa miŋ be laariŋ i kaŋ, itelu le ka naa dante i ka a fo. Bataa meŋ be laariŋ i kaŋ, konkoŋ meŋ be i kaŋ, ɲimindoo meŋ be i la, jaakaloo meŋ be i la, i be jaakaliŋ, i be daa bee be hawuriŋ, i be ke la ɲaadii le? Wo le la niŋ moo doo ka a fo ko fondinkewolu be kontaaniriŋ, fondinkewolu be ɲiŋ santoolu to, i ye dookuwo ke i koo fasoo la, i la tiyolu be laariŋ i buloo kono, a maŋ saŋ noo. I duŋ ko wo te waafi noo la Senegal. I ko, niŋ i ko i be wo waafi la Senegal, i ye semboo laa wo to. I ye toŋo laa wo to. I ye kuluuroo laa wo to. Bari ite maŋ a saŋ noo. Saayiŋ wolu feŋ i maŋ baluu noo. Aduŋ ite le ko, i be i la tiyo waafi, i be tiyo saŋ na basikiloo to. Ntelu dindimmaa ŋa je, Saarayoo la waatoolu la. Hani butuutoo i se a laa a kaŋ. Haa, haa, butuutoo. I la ɲattaa i se a laa a kaŋ, i la nonkoo i se a laa a kaŋ, i la koyoo i se a laa a kaŋ. Bii wo maŋ soto. Ite ko i be wo le naati la. Bari n si meŋ fo wo le ɲiŋ ti ko, fondinkewolu be jaakariŋ ne soko i la wuluulaalu. I ye a loŋ moo meŋ diŋ, i ka hope soto i diŋolu la. Bari niŋ i la dimbaalu be jaakariŋ, ite be a je la ko feŋ te jee koteŋ. Feŋ te jee koteŋ. Kaatu wo le ɲanta ite bondi la. Wallahi, wallahi. Woto Gambia be temboo meŋ to, Gambiyankoolu le ɲanta i je la, Gambiyankoolu le ɲanta i moyi la. Bari last minute, i ye naa i duŋ i kaŋ, i niŋ ɲiŋ moto baalu, i ye tara boriŋ bori na dulaa bee to, i ye futaalu madoo wiiwaa wiiwaa le, i ye yaamaroo moto ɲiŋ, wo moto ɲiŋ maŋ a fo a mu atelu le taa ti. I ye ali nakari wo la le. Wallahi, wallahi. So wo mu atelu le taa ti, ka naa i ka kuubaayaa ali ɲaa la, at the end of the day, it is shame. Haa. Wallahi. A jaakaloo warata. Shame. Bari moolu be kafu kaŋ patiyo to. Ok. Wo le naŋ ka ɲiŋ yitandi ko, patiyo moo wo moo diŋ, ali ŋa m buloo yele. Moolu ye naa. Bari a maŋ ke nte taa ti. Kamara Ba si tara patiyo kono, Kamara Ba si loŋ patiyo kono, Kamara Ba si suutee patiyo kono. Bii i si a miira ko Kamara Ba ɲiŋ loŋ UDP ti, hani de. I ye UDP loo as Gambian political party. A maŋ ke moo taa ti. No, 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 no. Moo te a manage kaŋ, a buka i la koridaa. Niŋ i ye koridaa loo, moo maŋ tara a kono, a maŋ tara topoto kaŋ. Buŋ kenseŋo ye a dada fo a beteyaata, a bee ɲiiɲaata. Sanji kiliŋ fula niŋ i taata jee, i be a tara la a la ali doolu ɲaama meŋ mu maneya. So fo i si moolu le soto jee, minnu be wo buŋo ɲiŋ topoto kaŋ. Topoto kaŋ. Sari maŋ sono loo, feŋo bee be a kono. Wallahi. Komi doroŋ. Yaya Jammeh maŋ taa. Sampulo a la koridaa. Iyo. Fo feŋkoolu maŋ loo jee. Tuŋo maŋ loo jee. Haa, i loota jee. Because moolu maŋ tara jee. Aniŋ tonsolu bee ka i laa jee. Woto United Democratic Party mu koto moolu ti aniŋ parti koteŋolu. Wallahi. Ŋa ɲoo saabaŋ jee, n be a topoto kaŋ ne doroŋ, bari n taa teŋ. Moo taa teŋ. N be a tu la ɲoo bulu. N be a tu la ɲoo bulu. Fo sanji 50. Yeah, that's very good. Wo beteyaata baake Kamara Ba. Ŋa a loŋ ne a te mee la, n be i bula la, kaatu ŋa a ke wo ɲaa le ma doroŋ. Programme ɲiŋ buka jamfa, bari bituŋ n ka lafi le doroŋ message ye taa moolu kaŋ. De saba n na ɲininkaari doo be labaŋ na muŋ ne la, wo le mu ɲiŋ ti ko, Yamba, alhamdulillahi, ŋa a je le, moo doolu fanaŋ wulita, Kamara Ba. Dabo la